mengenal sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro na sifat 20 ro, ibadah tisseng. Issenni sifat 20, insya Allah. Narekko issenni sifat 20, insya Allah kita sudah. Hadratul muhtaramin, para kiai, para guru, para ustadz, dan kepada seluruh panitia dan jamaah masjid, apa lagi, Fastabiqul Khairat, yang sama-sama insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedawi tomatoatta, dua jama-jamang masussa ipapole. Nomoro siddi, botting paru manre riolona matuanna. Melo toki yaseng jaim. De to mabuaja, padahal mabuajaki manre, jemaah dimuliakan Allah. Naikira nasaba botting paruki melo jagai aleta. Jagai aleta riolona matuatta. Nomoro dua naseng tomatoatta, mabbicara riolona gurutta. Engka siddi aga senna murid, seddi anak guru mabbicara riolona gurunna. Kaminang masussa na iya. Nasaba sininna iyaro meloi ipau naisseng manenni gurutta. Iyana jamaah yang dimuliakan Allah, kira-kira yang menghantui saya sekarang. Nasaba iye meloe iyaga senna, ialah mau'izah hasanah, de metone makkeda majelis taklim, nasaba ku majelis taklim berarti oleki paddissengeng. Saya memberikan mau'izah hasanah saja. Nasaba banyak dari antara kita yang hadir gurutta maneng, jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, de nasipato sitongenna mabbicaraka riolota maneng. Iya, de nasitinaja, nasaba iyaro paddissengetta kurang lebbi mapuada. Wedding jaji mariawa paddissengekku. Apalagi dari pihak Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap memberikan amanah kepada saya tentang akidah aswaja. Masussai, Pak. Iyanawe temae makurang melo jamai. Makurang melo palettu'i. Nasaba magai, jamaah yang dimuliakan Allah, nomoro siddi makkalu-kalui. Makkalu-kalu. Magi nakkalu-kalu, yasengnge aga senna ilmul aqidah, ilmul kalam, lalenna agamata iyewe. Dia berhubungan dengan nazariyah ilmiah, teori-teori ilmiah. Iya teori-teori ilmiah we, narekko ipalettukengngi masyarakat e, pusingi. Pusing. Iyaro masyarakat elona itimpu bawang, ije bawang. Aja napodangi teori. Aja, na de apa nawedding, ipodappi teori napa wedding jaji. Iya tona biasa napacakkarudduki. Mabbusa-busa ni timutta podangngi makkeda makku yasengnge akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi tidak menarik. De metto na menarik. Di samping itu, jamaah yang dimuliakan Allah, memilih bahasa yang tepat. Pikku carani pabbicara Ogi iya gagae. Pikku carana. Nawedding napahang tauwe, nawedding napahang to ammengnge. Memang perbendaharaan aga senna iya pribadi, perbendaharaan kosakata Bugis untuk menyampaikan hal-hal tentang akidah sangat minim bagi saya pribadi. Dena pada nakko anre gurutta riolo, Kali Sidenreng luar biasa. Iya, ku alena bicara tentang akidah we. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan Allah. Jaji nasaba dena merigaga masussa-sussa cedde bagi saya, tette'ni tu palettuke cedde dan tidak akan mungkin disampaikan secara mendalam. Jaji, oli-olina mi bawang. Iye tomi to tissengngi matu padangngi. Ya. Nomor siddi jamaah yang dimuliakan Allah, kiga memeng riaseng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Iga, bagaimana sejarahnya sebenarnya ini? Riolo, ri wettunna Nabitta, sahabat e sampai generasi pertama tabi'in, sebenarnya istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah belum terlalu populer. Depa namasahuru. Depa namasahuru. Nasaba magai jamaah yang dimuliakan Allah, depa namega, depa nubba aliran-aliran makalalengnge. Engka mo tapi depa namega. Yang ada biasa ulama menyebutnya sebagai munazzihah, yarega musabbitah. Yasengnge munazzihah, umat Islam yang mensucikan Allah dari hal-hal yang menyerupai Allah dengan makhluknya. Nah, menghindari, apa, mensucikan Allah dari hal-hal yang menyerupai makhluknya. Munazzihah. Musabbitah, menetapkan sifat-sifat Allah. Menetapkan sifat, ipattente'i sifa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipattentu berdasarkan ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi. Iyanaro biasa masahoro napau tauwe. Ini akidahnya munazzihah atau akidahnya musabbitah. Nanti berkembang istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah, jamaah yang dimuliakan Allah, purapi mubba maneng aliran-aliran makalalengnge. Nah, mubba ni Khawarij, mubba ni Syiah, mubba ni Murji'ah, mubba ni Qadariyah, mubba ni Jabariyah, Mu'tazilah. Puncaknya, mubba ni yasengnge akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bettuanna ada jamaah yang dimuliakan, ero riolo asenna iyewe agagaewe belum terlalu populer. Naekiya iyaro ajarangnge engkani. Engkani ajarangnge. Cuma de belum secara formal. Iye mai no formal, engka mani anre gurutta Abu Hasan Al-Asy'ari. Inilah yang memformalkan, nakkedani anre gurutta Ibnu As-Subki, Imam Abu Hasan Al-Asy'ari itu mukarrir. Yasengnge mukarrir, penegas. Beliau menegaskan tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukan la munsyi'un, bukan orang yang memulai membentuk akidah ini. Tennia alena bangungi, tapi mukarrir, alenami pakkeasse'i. Anu malere denre, alena singkerru'i. Anre gurutta Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Alena singkerru'i, na de'na natabberre-berre. Lahirlah manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah dan lahirlah mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya maka kue, yasengnge Ahlus Sunnah wal Jamaah termasuk keputusan alim ulama, Muktamar Alim Ulama di Chechnya yang beberapa tahun lalu, yasengnge Ahlus Sunnah wal Jamaah pengikut Imam Abu Hasan Al-Asy'ari yang disebut Asy'ariyah dan Abu Mansur Al-Maturidi. Yasengnge Maturidi. Jadi ko makkedaki Asy'ari Maturidi. Inaro yaseng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Inaro napau anre gurutta Imam Al-Ghazali. Narekko makkeda tauwe Ahlus Sunnah wal Jamaah, dua mitu. Asy'ari, iyarega Maturidi. Itulah yang berkembang sampai sekarang. Ciri-cirinna aga, jamaah yang dimuliakan Allah? Narekko akkisikolatta riolo, akkisikola Ara'e napagguruki gurutta, yasengnge sifat 20, iyarega sifat 50. Sifat 20, sifat wajibna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan seterusnya. Inaro akidah, mazhab akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Asy'ari. Iyena na aga senna nakkatenningngi sininna anre gurutta riolo okki Sulawesi Selatan, bahkan di Indonesia. Iyanawe akidana anre gurutta Sade, pendirina As'adiyah. Iyana atekanna anre gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, pendirina Mangkoso. Anre gurutta Abdu Pabbaja. Anre gurutta Hukkali Sidenreng. Anre gurutta Daud Ismail akki Soppeng. Junaid Sulaiman akki Bone. Anre gurutta Kiai Haji Muhammad Nur Makassar. Semuanya menganut akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah. Ciri-cirinna iyami ro bawang, sifat 20. Dena aja nu terangkangki ya, Pak, tafala manenni. Sifat 20. Wujud, qidam, baqa, ya. Mukhalafatu lil hawadis, qiyamuhu li nafsi, wahdaniyah, dan seterusnya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Inaro. Nasaba magi, jamaah yang dimuliakan Allah, engka to masengngi alena Ahlus Sunnah wal Jamaah, naekia de napake 20. De napake. Iyaro akidana nasengngi makkeda akidah aga senna tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, dan tauhid asma was sifat. Ahlus Sunnah wal Jamaah mato naseng alena iye. Tapi sepakat ulama kita, terutama seluruh, sebagian besar ahli tafsir, sebagian besar ahli hadis, sebagian besar ahli fikih, ya, semuanya Ahlus Sunnah wal Jamaah Asy'ari Maturidi. Ayo jamaah yang dimuliakan Allah. Mazhabnya tadi itu ciri-cirinya ajaran onnang sifat 20. Ero nomor sidi. Nomor dua, ciri-cirinna. De napakkionrongi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu maujudun bila makanin wala jihatin. Ero ciri-cirinna. Ero Puang Allah Ta'ala engkai bila makanin, na de nakkionrong. Wala jihatin, tidak terpengaruh dengan arah. De wedding ijello Puang Allah Ta'ala makkeda okko monroi. Tidak di atas, tidak di bawah, tidak di kiri, tidak di kanan, tidak di depan, tidak di belakang. Jadi, rekko majjelloki riase, jamaah yang dimuliakan Allah, aja tayakini makkeda okko riase monro Puang Allah Ta'ala. Tapi derajatna mi Puang Allah Ta'ala meriase. Ada uding. Iyaro ciri-cirinna. Narekko majjelloki liase, bettuanna ipodo makkeda Puang Allah Ta'ala missengngi. Aja tayakini akkilaleng atitta makkeda okkoro yase monro Puang Allah Ta'ala. Tapi aganna miyakini derajatna matanre Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irtafa'a, matanre derajatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi akidata ro. Inilah yang membedakan kita dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah naseng alena yang lain. Nasaba napakkionrongi Puang Allah Ta'ala. Pikku carana makkedai iyaro Puang Allah Ta'ala akki monro, akki arase monro. Akki arase monro Puang Allah Ta'ala. Engka mato aya'na. Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Narekko meloki pabbettua tompo kului makkeda iro Puang Allah Ta'ala engkai monro akki arase. Monro ki arase. Yarega tudangi akki arase. Nah, idi dena wedding makkoro jamaah di belakang. Ini akidah menurut anre gurutta namanya akidah musyabbihah atau mutasyabbihah. Napasinrupa-rupai Puang Allah Ta'ala sibawa anu ripancajiewe, sibawa makhlukna. Nasaba itu yasengnge sifat tudang, sifat monro, sifatnami anu ripancajiewe. De nawedding ipasanre lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala seddie sifat iya engkai napusifa seddie makhluk, seddie anu ripancaji. Ero jamaah yang dimuliakan. Ero perbedaanna. De to nawedding makkeda kenro monro Puang Allah Ta'ala akki katitta. Sa'na de nawedding. Kedamaki engka Puang Allah Ta'ala kualeku. De nawedding. Agana Puang Allah Ta'ala ki aleta. Sirrullah, rahasiana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahasiana Puang Allah. Tania Puang Allah Ta'ala. Ena ketona tu biasa pattareka sala-sala. Dinasangi Puang Allah Ta'ala aga sana maddibola ri alena. Nasengngi sa'na Puang Allah Ta'ala engkaki di laleng watakkalena. Jamaah yang dimuliakan Allah. Itu secara mazhab. Manhajnya, yasengnge manhaj, jamaah yang dimuliakan Allah, metode untuk mencapai natijah. Mazhab itu adalah natijah, yasengnge natijah kesimpulan. Kesimpulanna iyaro matu metode e, yasenni mazhab. Ya, mazhab. Narekko meloki mita mazhab Asy'ariyah Ahlus Sunnah wal Jamaah, inaro na sifat 20. Patokannya, manhajnya adalah tidak boleh menempatkan Allah pada suatu tempat. Ya. Maujudun bila makanin, wala jihatin, tidak terpengaruh dengan waktu, tidak terpengaruh dengan arah. Narekko majjello liasaki ro denre, aja nametto ri lalenna atitta, makkeda engkai Puang Allah Ta'ala monro akki arase. Tapi Allah maha tinggi derajatnya. Lebih tinggi daripada aras. Derajatna Puang Allah Ta'ala matanre pi na arase. Makkiro kira-kira jamaah yang dimuliakan Allah, aga senna. Bateta pahangi ri tujunna akidaewe. Manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, jamaah yang dimuliakan Allah, manhaj wasatiyah yang berada di tengah-tengah. Iyaro riolo wettunna mate Nabitta, engka bacci sahaba'e. Engka siddi golongang membenci sahabat. Makkedai hampir 100% sahabat telah murtad. Messu maneng selleng. Menurut alena ro, hanya lima atau enam sahabat yang tetap muslim. Coba bayangkan. Sekitar lima mi yarega enneng sahabat nasa selleng. Sininna sahabat laingnge murtad maneng. Termasuk pangulutta Abu Bakar murtad, Umar murtad, Utsman murtad. Niga mi de murtad? Pangulutta Ali bin Abi Thalib sibawa keluargana. Nah, Ahlus Sunnah wal Jamaah laisa haza wa laisa kaza. Bukan yang membenci sahabat dan bukan yang membenci keluarga Nabi, nasaba engka to pale segolongan umma selleng riolo nabacci tosi ana eppona Nabitta. Nabacci ana eppona Nabitta, yasenni nawasib. Nawasib, golongan yang membenci keluarga Nabi. Nabaccini pangulutta Fatimah, nabaccini pangulutta Ali, nabaccini pangulutta Hasan, Husain, ya, dan seterusnya. Sininna sampai sekarang masih ada. Membenci Habib, membenci Sayyid, bacci maneng. Bacci maneng. Bacci Habib e, nabenci Sayyid e, jamaah, nabenci Sarifah. Karena menurut mereka, Rasulullah tidak memiliki keturunan, telah terputus keturunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu naseng keturunanna, naseng kalian keturunan Nabitta kapau-paumi. Nasaba de metto gaga anakna Nabitta oroane tuo lettu maraja. Makkunraimi. Pangulutta Fatimah radhiyallahu anha. Jamaah yang dimuliakan, Ahlussunnah wal Jamaah tidak membenci sahabat dan tidak membenci keluarga Nabi. Ero ciri-cirina ro, manhajnya ro. Jadi, laisa haza wa laisa kaza. De'to nabacci sahabat e, de'to nabacci keluarga Nabitta. Nasaba iya dua kelompok saling berhadapan. Selanjutnya jamaah yang dimuliakan Allah, Ahlussunnah wal Jamaah berada di antara, aga senna, tenniato mutasyabbiha mujassima. Naikia tenniato mu'attilah. Yaseng mu'attilah, nassakkareng maneng sipa-sipa'na Puang Allah Ta'ala. Inaro Mu'tazilah we. Orang-orang Mu'tazilah nassakkarengngi sininna sipa'na Puang Allah Ta'ala, terutama yang bersifat jisim. Iye tosi mujassimae, sininna sipa-sipa'na Puang Allah Ta'ala yang kelihatannya berjisim, napattentu manengngi bettuanna. Bara'na makkuke, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yadullahi fauqa aidihim." Narekko pabbettuangngi, Pak, makkedaki iyaro limanna Puang Allah Ta'ala engka ri yase'na limanna sininna atanna. Lima. Jaji narekko ibayangkan yasengnge lima jari, jawarih, yasengnge jawarih anggota badan. De'na wedding nigi-nigi yakini makkeda engka limanna Puang Allah Ta'ala mujassima isenna. Wa man tajassama fahuwa kafirun. Nigi-nigi pakke aga, pakke anggota badangngi Puang Allah Ta'ala, kafiri. Riaseng mujassima. Makkeda engka ajena Puang Allah Ta'ala, engka limanna Puang Allah Ta'ala, engka matanna Puang Allah Ta'ala. Egaro. Sebab sininna iya sipa'na manengmi anu ripancajiewe. Pikkugini pale carana? Pikkugini carana rekko engka ayat makkoro? Bara'na engka ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram." Sininna matu ri yase'na iye linoe fana, ancuru maneng. Ancuru maneng. Wa yabqa, yang kekal, yang tidak hancur, wajhu rabbik, rupannami Puang Allah Ta'ala. Makkoro pabbettuanna, Pak. Bettuang tompo kulunna ero. Yang kekal hanya wajahnya Allah. Jadi pikkugini limanna? Pikkugini ajena? Makkoro pabbettuanna, Pak. Narekko yaccori iyewe ajaran mujassima, ajaran mujassima, de' naisseng makkeda pikku pabbettuanna. Nasaba makkedaki iyaro Puang Allah Ta'ala engka rupanna, engka limanna, engka ajena. Sisenna makkeda Puang Allah Ta'ala ancuru maneng. Aganami monro, rupanna bawang. Jadi kenroni monro ajena. Kenro monro limanna. Kenro monro, Pak. Okkoro monro aga senna kekeliruan dalam tidak menerima ta'wil. Ahlus Sunnah wal Jamaah engka yaseng menerima ta'wil. Narekko engka ayat-ayat khabariyah yang mengabarkan sifat-sifat Allah yang berbentuk jisim seperti itu, maka dua carana. Dua carana. Dua carata idi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nomor siddi, mengikuti ulama salaf, salafus saleh. Pikkugi ulama topanritata riolo sebelum Abu Hasan Al-Asy'ari, yaitu tafwidul makna. Tafwidul makna. Yarega makkedaki ta'wil ijmali, ta'wil secara umum. Yetosi, yasengnge tafwidul makna, iserakkangngi pabbettuanna lao ri Puang Allah Ta'ala. De'na bettuangi. Jaji ibara'na makkedai Puang Allah Ta'ala denrero, "Yadullahi fauqa aidihim." Iyaro limanna Puang Allah Ta'ala engka ri yase'na limanna makhlukna. Anu ripancajinna. Iyaro yadun de'na wedding ibettuang makkeda lima. Pikkugi pale carana? Iserakkangngi makkeda Puang Allah Ta'ala misseng bettuanna itu. De'na wedding ibettuangi, aja bettuangi. Aja tu makkeda lima. Agaro. Iyaro yaseng tafwid. Isbatun nas. Isbat zawahirun nas. Menetapkan zahirnya nas, tapi bukan menetapkan maknanya. Akkuniro monro sisalaki sibawa salafie. Iyaro salafie, jamaah yang dimuliakan Allah, bukan saja menetapkan nasnya, tapi juga menetapkan maknanya. Kuro bedana. Napattentu metto bettuanna, ya di de. Ero bedana tafwidul makna. Tafwid, iserakkangngi maknana lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko makkedai Puang Allah Ta'ala istawa, akkeda bami istawa. Aja takkeda bersemayam. Aja takkeda aga senna. Istiqrar. Duduk atau berdiam di arasy. Ina wedding. Akkeda bami, iro Puang Allah Ta'ala istawa di atas arasy. Agaro istawa, Ustaz? Puang Allah Ta'ala missengi. Agaro. Tafwidul makna senna ero. Aja tabettuangi. Enaro napake anre gurutta riolo ulama salaf. Tapi jamaah yang dimuliakan Allah, berkembang kemudian pemikiran Islam, maka harus dijawab. Muncullah namanya metode takwil. Misalnya takwil, aga senna memberikan makna yang lain. Yalangi makna yang lain. Nah, ini tidak jauh dari, tidak keluar dari makna aslinya. Dalam rangka apa? Untuk mensucikan Allah dari sifat-sifat makhluk. Makkedai misalnya yadun, tangan, aja tabettuangi tangan, akkeda bani kekuasaan. Karena tangan itu lambang kekuasaan. Kekuasaan Allah berada di atas kekuasaan makhluk. Narekko makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa," iyaro Puang Allah Ta'ala istawa di atas arsy, istawa artinya menguasai. Istaula bettuanna menguasai. Karena orang yang menguasai, raja itu pasti menguasai. Riaseng takwil, jamaah yang dimuliakan Allah. Kedua metode inilah yang digunakan oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, kedua metode ini, wedding maneng ipake. Iyaro bedana onna, Pak, engka tu yaseng isbatul makna. Tapi nasengngi alena isbatun nas. Menetapkan nasnya sekaligus menetapkan maknanya. Kalau kita tidak, hanya menetapkan nasnya, tapi menyerahkan maknanya kepada Allah. Yasenni takwil ijmali. Aku ini biasa masussa-sussa, Pak, pembahasanna. Nasaba de' nipahang. Narekko de' yappammula, sebab mappammula aga senna, mappammula-pammula ya guru ya aga-agaewe, kuniro biasa mur tassakka. Kuniro biasa tassakka. Aga je napo ustaz yaseng. Iya. Jadi intinya jamaah yang dimuliakan Allah, Ahlus Sunnah wal Jamaah berada di antara orang-orang mujassimah dan orang-orang mu'attilah yang menolak sifat Allah dan yang menjisimkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tidak terlalu tekstual dan tidak terlalu liberal. Kedai Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin, la tekstualiyan wala liberaliyan. De' to na tekstual, de' to na liberal. Nah, al-jam'u bainahuma. Akan tetapi, napakkumpulu iye duaewe. Pakkumpulu iye duaewe. Yaseng tekstual bettuang tompo kulu mi bawang. De'na gaga bettuang le, pokokna iyana tu. Itu salah-salangi, de' nawedding. Jemaah yang dimuliakan Allah. Tidak kita terima seperti itu. Sebab memungkinkan kita berpotensi untuk menjadi mujassim dan mutasyabbih. Ipakke aga senna, ipakkelanro ale Puang Allah Ta'ala. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak boleh diberikan sifat-sifat makhluk. Ena wedding. Aja tamakkeda iro Puang Allah Ta'ala makkita nasaba matanna, de'. Aja takkeda makkoro. Ya. Allah mendengar dengan telinganya, de' nawedding. De' nawedding. Nasaba telinga, mata itu sifat makhluk. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Ahlussunnah wal Jamaah, inaronang, al-jam'u baina haza wa kaza, mengumpulkan antara dua ekstrim yang paling kanan dan ekstrim yang paling kiri. Baina al-jabaril mutlak, antara Jabariyah mutlak, wal Qadariyah mutlak, dan Qadariyah mutlak. Yaseng Jabariyah mutlak. Iro Jabariyah we, jamaah yang dimuliakan Allah, seddi to, perlu to kipahangi. Iro Jabariyah sininna pangkaukenna rupa tauwe, pangkaukenna maneng Puang Allah Ta'ala. Makkoro tekana. Baik itu perbuatan baik maupun perbuatan buruk. Agaro. Ibaratna rekko massempajangki, nigi massempajang? Puang Allah Ta'ala massempajang. Nah, Jabariyah ero. Narekko manreki, niga manre? Puang Allah Ta'ala manre. Jabariyah. Narekko mabbaluki, niga mabbalu? Puang Allah Ta'ala mabbalu. Narekko mennauki, niga mennau? Puang Allah Ta'ala mennau. Jabariyah iye. Jabariyah mutlak. Pokokna Puang Allah Ta'ala maneng. Etosi Qadariyah, de' tosi. De' tosi gaga angke'na Puang Allah Ta'ala. De' gaga. Pokokna sininna anu ipugau'e, ipapolewe, elota maneng, de' gaga elona Puang Allah Ta'ala. Ero dua kutub yang sangat berjauhan. Jabariyah seddi, Qadariyah seddi. Engkani pangulutta Imam Abu Hasan Al-Asy'ari menyatukan keduanya ini. De' nakkutu, tidak begitu. Makanya muncul teori kasab. Teori usaha dari manusia. Engka moto usahana rupa tauwe, ada pilihan. Ada ikhtiar. Ada pilihan kita. Narekko engka namatu pilihatta makkeda meloka makkuewe, pada saat itu kemampuan kita untuk memilih itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette mato lesu Puang Allah Ta'ala. Neke dena wedding, aga senna iserakka makkeda, magi wappakkui nasaba Puang Allah Ta'ala pueloi. Oh, magi mennau Puang Allah Ta'ala pueloi. Dena wedding. Magi mainung, anu mappewaju, Puang Allah Ta'ala pueloi. Semua hal-hal negatif tidak boleh diserahkan kepada Allah. Inaro jamaah yang dimuliakan Allah, perbedaan antara Jabariyah mutlak dengan Jabariyah yang diajarkan oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bettuanna ada, kita ini tidak bisa lepas dari kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, dena wedding iserahkan maneng, namuni anu maja iserahkan to lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tetap memiliki ikhtiar. Kasab, ya. Ada usaha untuk itu sehingga nanti dipertanggungjawabkan di akhirat. Yang terakhir, jamaah yang dimuliakan Allah. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu tellui, aga senna, tellui pilarna. Teronnang ada akidah, inarona bicara akidah. Akidahna Ahlus Sunnah wal Jamaah, manhaj, menggunakan manhaj Asy'ari Maturidi, mazhabnya juga mazhab Asy'ari Maturidi. Ciri-cirinna inaro onnang sifat 20. Tidak mudah mengkafirkan orang. Sifat 20. Ero boro seddi onnang, Allah tidak boleh diberikan sifat seperti sifat makhluk. Allahu maujudun bila makanin wala jihatin. Engkai Puang Allah Ta'ala, de' nakkeonrong. Nennia de'to terpengaruh dari arah, enam arah. Atas, bawah, depan, belakang, kiri, kanan. Enam arah. Allah tidak terpengaruh di situ. Kemudian, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, semua tadi ini yang akidah masuk dalam nazariyah ilmiah, teori ilmiah, teori ilmiah. Pake pi akkalengnge pikkiriki. Inaro agak berat, nasaba perlu penalaran yang mendalam. Narekko meloki pelajari secara marilaleng. De'to nawajibkan manekki iye, jamaah yang dimuliakan Allah. Tidak diwajibkan semuanya, fardu kifayah. Fardu kifayah. Yang wajib bagi kita adalah ma'rifatu sifatillah. Mengenal sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro na sifat 20 ro. Ibadah tisseng. Issenni sifat 20, insyaallah. Narekko issenni sifat 20, insyaallah kita sudah menjadi akidah yang lurus. Yang kedua, dalam sisi syariah, fikih. Ini yaseng amaliyah. Jadi tadi ilmiah, nomor dua amaliyata. Amaliyata idi Ahlussunnah wal Jamaah ini terfokus pada empat mazhab fikih. Khusus untuk Nahdlatul Ulama itu pada Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i. Tapi bukan berarti meninggalkan tiga mazhab yang lain. Ya, ada mazhab Maliki, mazhab Hambali, dan mazhab Syafi'i, dan mazhab apa, Hanafi. Salah satunya bisa. Tapi untuk Ahlussunnah wal Jamaah, khusus ibadahnya berfokus pada mazhab Syafi'i. Salagi ku mazhab Ahmad bin Hambal yaccuri, de' nasalah. Tapi tidak sesuai dengan aga senna, aturan Nahdlatul Ulama. Tapi sesuai dengan Aswaja, Ahlussunnah wal Jamaah. Aja bedakan organisasinya sibawa, keto perlu palettukekki. Engka to seddi akidah, yaseng akidah Tahawiyah. Akidah Tahawiyah oleh aga senna, kotelasar Abu Ja'far At-Tahawi. Abu Ja'far At-Tahawi. Ini juga masuk dalam kategori Ahlussunnah wal Jamaah. Demi ipatama ku NU. Tidak masuk pada Aswaja An-Nahdiyah. Tapi tetap masuk dalam mainstream Aswaja. Jadi di NU itu Aswaja An-Nahdiyah, Asy'ariyah dan Maturidiyah. Magi de' natama Tahawiyah? Nasaba pada-pada mi. Pada-pada mi ero paggurungnge pangulutta Imam Abu Hasan Al-Asy'ari sibawa Imam Abu Ja'far At-Tahawi. Sama. Jadi tidak perlu, karena mereka adalah akidah ahlul hadis. Akidah ahlul hadis atau akidah aga senna Asariyah. Asariyah. Narekko tabaca-baca aga senna kitabna anre gurutta Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, tidak jauh beda dengan kitab akidah Tahawiyah. Dari sisi tafwidul makna. Ya. Kemudian, jadi kita berpatokan akidah kepada Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Berpatokan fikhi kepada salah satu dari empat imam mazhab. Kemudian yang ketiga, tasawuf, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, berpatokan pada ajaran aga senna, Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Akhirnya jamaah yang dimuliakan Allah, pilar Ahlussunnah wal Jamaah yang diusung oleh Nahdlatul Ulama. Nah, kalau di luar daripada itu, maka tetap Aswaja namanya. Tetap Aswaja, demi napada onnaro koro Ahlussunnah wal Jamaah Nahdlatul Ulama onnang berfokus pada Asy'ari dan Maturidi. Engka to patamai akidah At-Tahawiyah. Ada masukan, termasuklah tadi pada Muktamar Chechnya kemarin masuk Tahawiyah, tapi tidak resmi masuk di NU. Nasaba magi pada-pada mui. Sama saja. Nah, ada juga jamaah yang dimuliakan Allah yang paling terakhir ini, saya sampaikan bahwa iyawe akidata e, semua umat Islam mengaku sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Salah satu ciri kita, tidak mudah mengkafirkan. De nawedding ipakkapere narekko de to pada. Makkeda anre gurutta Abu Hasan Al-Asy'ari, "Isyhad, saksikanlah, anni la ukaffira ahadan min ahlil qiblah." Saksikanlah, wahai murid-murid saya, saya tidak mengkafirkan satu pun dari ahlul qiblah. Bettuanna ada, de upakkafir i sininna umma sellengnge. Meskipun akidahnya berbeda dengan akidah Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Musa Al-Asy'ari, aga asenna, dan Abu Mansur Al-Maturidi. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, jadi ciri utama kita adalah wasatiyah, berada di antara dua kutub yang saling bertentangan. Dari akidah yang diusung oleh saudara-saudara kita dari Salafi itu, itu sebenarnya akidah berasal dari Imam Ahmad bin Hambal. Naikia jamaah yang dimuliakan Allah, ada penyelewengan sedikit sehingga dianggap ada penyelewengan sehingga Pangulutta Ibnu Taimiyah tidak dimasukkan ke dalam Fudala Al-Hanabilah. Yang masuk dalam Fudala Al-Hanabilah adalah anre gurutta, aga asenna, Ibnul Jauzi. Anre gurutta Ibnul Jauzi. Inilah Fudala Al-Hanabilah yang memiliki tadi tafwidul makna. Menyerahkan makna kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seluruh sifat-sifat yang mengarah kepada jisim yang dipakai, apalagi namanya, yang ada pada Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuare mabbarakka massari kemaneng, saya mohon maaf kalau penyampaiannya kurang mengena. Sebab masussa memang, Pak, ye. Sangat susah untuk diungkapkan. De biasa ka mappikkiri pikku carana kira-kira napahang tau iye kegewe. Iye. Memang narekko sifat 20 mi bawa magampang. Wedding mo lettu sifat 20, tapi narekko menre-menre ni cedde awe sussa, Pak. Bukan susah karena tidak mampu kita pahami, tidak. Tapi cara memberikan pemahaman itu yang susah. Bettuanna caraku ero palettukeng, de sa diwisseng mega ku carana. Ya. De to namo tamaga, cuma pikku bateta palettukeng ero susah. Demikianlah jamaah yang dimuliakan Allah, tennapodo mabbarakka massa ri kemaneng, terutama massa ri alena tu mabbicara. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.